Mawshe hte rau nga ai Karai Kasang, Yawshu hte rau mung nga ai zawn, dai ni anhte myu sha ni hte rau mung rau rai nga ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw ai ahkying aten chyeju ningnan hpe hkam la lu u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang a chyeju kata hta anhte dai ni kalang bai Karai Kasang a mungga hte jawm n-gun la lu na rai sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai hku re. Yang gaw, dai ni anhte kalang bai rau sha n-gun jawm la na matu, ga baw hku na, Yehowa nga nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hte rau anhte asak hkrun lam hta jawm n-gun la ga. Rai yang gaw, dai ni, Israela amyu masha ni a labau hpe yu ai shaloi, Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta, shanhte hta yak hkak ai lam, jam jau ai lam law law hkrum sha ai. Shanhte a shawng hta shanhte gasat lai di ra ai hpyen ni law law nga ai. Dai n re ai lapran hta shanhte hkawm sa wa ten, hpang jahtum shanhte Hkanan mung de shang na matu, ri ri sha rai sai. Mawshe gaw kyin-yu sa yu shangun ai, Hkanan mung de gara hku masa lam nga hpe kyin-yu sa yu shangun ai shaloi, dai kaw na bai wa ai shaloi, masha law law wa gaw, "I, dai mungdan de hkum kazik n byin ai, dai kaw na ni mana maka n-gun ja ma ai, mana maka kaba ma ai, mana maka magrau grang ai ni hkrai re. Dai ni anhte hte sa shadawn yang gaw, anhte gaw hpa n byin ai, n pawk ai, anhte gaw yawng sum mat na ra, yawng si mat na ra ai," nga na e, masha law law wa gaw, dai hku na, n kaja ai maga hku na mu la nna shanhte tsun ai. Dai aten hta Yawshu hte Hkalat gaw, "Dai hku n re ai, ndai ni hpe anhte gasat ga, anhte dang na re," nga na shan hkawng tsun ai. Rai timung, shan hkawng tsun ai ga hpe masha law law wa gaw n hkap la ya ai. Yawng hkra de gaw, "N dang na re, n byin na re, anhte sum na re," ngu hku na sha shanhte myit hta bang nna shanhte nga mat ai shaloi, nhtoi 40 ya hte du lu mat na shara hpe, nhtoi 40 ning na mat ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hkrit taw na aten n rai sai, tengman ai lam hpe anhte gwi gwi gasat ra sai. Rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hkrit ra ai gaw Yehowa hpe re, Karai Kasang hpe shut na sha anhte hkrit ga. Dai tengman ai lam hta anhte gwi gwi sat nna, n teng n man ai lam mahkra hpe anhte gasat kau nna, tengman ai lam hta anhte tsap wa ga. Rai yang gaw, dai ni anhte shinggyim myit hku na yu yang, dai ni anhte hta n hkup n tsup ai, anhte kaw n hpring tsup ai, anhte kaw ra rawng ai lam ni law law nga ai ngu hpe mu ai shaloi gaw, dai ni anhte gaw kalang na anhte n byin na re law, anhte gaw gara hku n dang na re, yu anhte dai lam shaning law law anhte shakut yu sai, n byin ai. Dai hku na anhte ni myit daw chye ga ai. Rai timung, dai ni dai hku myit daw na matu n re ai. Mawshe hte rau nga ai Karai Kasang Yawshu hte rau mung rau nga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte myu sha ni hte rau mung galoi mung Karai Kasang rau nga nga ai. Dai ni Yehowa Karai Kasang anhte hte rau galoi mung nga ai. Rai yang gaw, dai aten hta Yawshu yan Hkalet tsun ai ga hpe e, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la ga. Bu Hkawm laika daw kaba 14 kaji 9 kaw yu shaloi, dai re ai majaw, Yehowa hpe hkum gumlau myit. Dai mung na masha ni hpe mung hkum hkrit myit. Shanhte gaw anhte a shat sha tai na ra ai, shanhte hta makawp maga n nga lu ai. Anhte hpang de chyawm gaw Yehowa nga nga ai, shanhte hpe hkum hkrit myit, ngu nna tsun mu ai. Rai gaw, Yawshu yan Hkalet tsun ai ga grai hkrak ai. Dai yang gaw, dai mung na masha ni hpe hkum hkrit myit. Hkanan mung kaw nga taw nga ai masha ni, Hkanan mung hpe Israela amyu masha ni shanhte gasat di la ra shara re. Shanhte gasat di la na shara, shanhte hpe Karai Kasang jaw da sai lamu ga, shanhte wa shang sha na lamu ga hta masha ni up sha taw ai, manang ni nga taw nga ai. Dai kaw nga taw ai ni mung mana maka hkrit hkam ai hku na nga ai, galu kaba san ai, n-gut atsam hpring ai ni, shinggyim lamu hku na yu yang gaw dai hku mu ai. Rai timung, ramma rai nga Yawshu yan Hkalet gaw dai hpe n hkrit ai. N hkrit ai ngu gaw, shan hkawng na atsam hpe kam ai n re sha, shan hkawng a lahta hta nga ai Karai Kasang hpe kam ai, dang di lu ai Yehowa hpe shanhte kam ai, shan hkawng kam ai. Dai majaw, dai ni shan hkawng gaw n hkrit na matu, dai mungdan hpe Karai Kasang anhte hpe jaw sai re. Karai Kasang anhte hpe jaw da lamu ga, dai ni anhte nan nan lu ra sai, ngu hpe shan hkawng chye ai. Dai majaw, dai ni shan hkawng gaw, dai masha ni hpe hkum hkrit myit, hkum hkrit. Shanhte hpang maga gaw makawp maga na hpa n nga ai. Anhte hpang maga chyawm e gaw da Yehowa nga nga ai. Karai Kasang anhte hpang maga nga taw jang, dai ni anhte hpa baw naw tsang ra na? Karai Kasang nang hte ngai hte rau nga taw yang, dai ni anhte hpa baw naw tsang ra na? Gade ram kaba ai mabyin ni, mayak manghkang ni ma rai u ga, Karai Kasang n dang di lu ai manghkang hpa n nga ai, Karai Kasang n hparan lu ai lam hpa n nga ai, Karai Kasang n di lu ai lam hpa n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte nan nan Karai Kasang hpe tsawra nna, dai makam hta anhte ngang gring let, Karai Kasang hta manoi let anhte shakut ai matut shawng de sa rai yang, dai ni anhte nhtoi n na ai, kaja wa dai ni anhte myit ra nga ai, tengman ai lam hte awng dang lam hpe dai ni anhte ni hkam la lu na re, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, lai wa sai aten ni anhte gara hku ma nga yang nga, Karai Kasang hpe gade ram madang sha ma anhte kam yang kam, dai ni lai wa sai aten na hpe n myit ai sha, matut dai ni kaw nna anhte shawng lam de, Karai Kasang anhte hpe jaw da sai ga sadi, Karai Kasang anhte hpe jaw da sai lamu ga hpe, dai ni anhte ni gwi gwi makam hta tsap nna, yawng hpe dang di lu ai, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang hta n-gun la let, anhte matut na sa rai yang gaw, shawng lam de anhte shakut wa rai yang, dai ni anhte na matu awng dang lam kaba hpe anhte lu la na re ai, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Yawshu hte Kalep hte rau Karai Kasang rau nga ai, Mawshe hte Karai Kasang rau nga ai zawn, dai ni anhte myu sha ni hte rau mung Karai Kasang rau nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hpa baw hpe naw hkrit tsang taw na, dai ni anhte hpang maga gaw Yehowa Karai Kasang galoi mung nga ai, Yehowa nga nga ai. Dai ni shanhte hpang maga hte shanhte hpe makawp maga na n nga ai. Dai ni anhte hpe gaw anhte hpe makawp maga na Yehowa Karai Kasang nga ai. Dai ni anhte ya ahkying aten hta rai timung, dai makam hta n tsap ai sha, tinang a ningmu hte sha anhte dawdan nna, anhte naw hkrit tsang taw na nga jang, dai ni 40 ning bai na mat na, nhtoi kadun, nhtoi 40 ya hte du mat na Hkanan mung, Karai Kasang hpe n kam ai, tinang a ningmu hte sha dawdan nna, dai ni Karai Kasang a makam hta n tsap ai sha dawdan dat ai shaloi gaw, 40 ya hte du mat na shara gaw 40 ning na mat ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang anhte a lamu ga, anhte a mungdan, Karai Kasang jaw da chyalu re. Masha ni a mungdaw mungdan hpe anhte wa la na n re. Anhte hpe Karai Kasang jaw da sai, anhte a lamu ga hpe anhte ni bai wa madu la na, dai ni Karai Kasang anhte hpe hkraw ai majaw, dai ni ndai ahkying aten du hkra, anhte hpe Karai Kasang aten jaw taw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai hta ahkyak ai gaw, Yehowa Karai Kasang hta ja ja manoi nna, anhte myu sha ni yawng takyin dun let Karai Kasang hta kamhpa manoi let, matut na anhte shakut wa rai yang, makam hta anhte shakut wa rai yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw na ngu ai shara, Karai Kasang anhte hpe jaw na sha re ai. Ahkyak ai gaw, Karai Kasang hta anhte myit mu myit hkut tsep kawp kamsham na ahkyak ai. Yehowa anhte hte rau nga nga ai, dai hpe galoi ma dai ni anhte dum ga. Na a atsam rau sha rai yang gaw, dai ni anhte gara hku n lu ai. Dai ni anhte myu sha ni, anhte a n-gun atsam hte sha rai yang, dai ni gara hku n lu ai. Anhte a n-gun atsam hte shakut na lu na rai yang, dai ni anhte lu gring sai. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe shadum nga ai. Anhte a atsam hte anhte n lu ai re ai majaw, Karai Kasang a atsam hte dai ni anhte sa na matu re. Gade ram kaba ai manghkang ma rai u ga, Karai Kasang anhte hpe atsam jaw yang, Karai Kasang anhte hpe n-gun jaw jang, dai ni anhte mahkra hpe dang di lu na re ai. Dai majaw, dai ni anhte ni galoi mung tengman ai lam hta anhte ni matut shawng de sa, sit sa na matu anhte n hkrit ga. Dai ni anhte n teng n man ai, n hkru n kaja ai lam hta anhte tsap ai she anhte hkrit ga. Karai Kasang n ra ai lam hta anhte tsap sa ai she, Karai Kasang n ra ai lam hta anhte asak hkrung ai hpe mahtang she dai ni anhte hkrit ga. Karai Kasang myit ra ai lam hta sha rai yang, dai ni anhte hpa hpe hkrit n ra ai. Karai Kasang anhte hte rau nga ai. Yehowa nang ngai hte rau galoi mung rau nga ai. Dai majaw dai ni anhte hpa hpe n tsang ra ai. Dai majaw, shanhte hpang maga gaw makawp maga n nga ai. Dai majaw mi, anhte a ningmu hte yu jang gaw, anhte ni lam shagu lam shagu hta hkrit na zawn e, tsang na zawn e, anhte kaw dai n nga, anhte kaw wora n nga, anhte kaw n-gun n nga ai, ngu ai ningmu ni gaw anhte langai hprai kaw nga na re. Rai timung, anhte a n-gun gaw Yehowa Karai Kasang re ai. Karai Kasang anhte hte rau galoi mung nga ai. Yehowa anhte myu sha ni a maga galoi mung nga ai. Dai ni anhte dai hpe dum ra ai. Dai majaw dai ni anhte a atsam de shakut taw na hta na, Yehowa Karai Kasang a atsam hte anhte matut na shakut sa wa ga, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni hpe mungga de n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte ni Karai Kasang a mungga hta tsap nna, madung nambat langai gaw anhte Karai Kasang na akyu hpyi let, n-gun la let, Karai Kasang hpaw ya ai mahkyen, gara hku galaw na ngu ai mahkyen, Karai Kasang anhte hpe hpaw ya na ra ai. Anhte hpe lam madun na ra ai. Karai Kasang lam madun ai kata hta dai ni anhte ni kaja wa, tatut tsap sa wa rai yang, awng dang ai lam hpe anhte hkam la lu na ra ai. Bu Hkawm laika daw kaba 14 kaji 8 hta ning nga bai tsun ai. Yehowa anhte hpe tsawra yang gaw, dai nga chyu hte lagat jahku lui ai mung de, anhte hpe woi shawn nna madu shangun na mi ai. Karai Kasang hkraw rai yang, dai ni anhte hte madu shangun na re. Karai Kasang hkraw ai majaw mung, dai ni ndai ram madang de du hkra, dai ni anhte myu sha ni galu kaba wa sai. Matut na dai ni anhte hta ra ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe kamsham ai makam, Karai Kasang dang di lu ai ngu ai makam hta anhte tsap nna, matut na gwi gwi shawng de sit sa na matu sha ahkyak ai. Nang bai htingnut mat ai rai yang, nhtoi mali shiding na mat na, n htingnut mat saga, dai ni anhte kaja ai lam hta gwi gwi tsap nna, n hkru n kaja ai lam mahkra hpe anhte gumlang ga. N hkru n kaja ai lam mahkra hpe anhte hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hte nga ai shara shagu, tinang nga ai shara shagu kaw na lam hkum sumhpa de anhte gumlang ga. Dai majaw, Chyum laika hta anhte hpe tsun da sai. Anhte grai hkrit nga ai, ngu ai, anhte hkrit ra tsang ra ai ni, dai ni mahkra gaw, da, anhte a shat sha rai na re, da, anhte a sha hpa sha rai na re, anhte a shat. Dai majaw, dai ni anhte hpa baw bai naw hkrit tsang taw na, dai ni anhte a gara kaw naw myit kaji taw na, anhte hpe mahkra hpe dang di lu ai Yehowa hpe, dai ni anhte myu sha ni lu da nga sai le. Dai ni dai Yehowa hpe kamhpa ai, dai Karai Kasang hpe kamhpa manoi let, Karai Kasang jaw ai n-gun hta anhte matut na shawng de sa wa yang, anhte hpa na n awng dang lu na. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, lam shagu hta shakut nga ai ningbaw ningla ni, nu wa hpunau ni, dai ni anhte madung gaw kyu hpyi na matu nambat langai re. Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe woi wa shaloi, shi nambat langai galaw gaw Karai Kasang hte ga shaga ai, Karai Kasang hpe kyu hpyi ai, hpa mi byin wa byin wa, kaning re ai, mahkrum matup hte ma hkrum wa hkrum wa, nambat langai shi Karai Kasang hta kyu hpyi ai, Karai Kasang kaw shi sa ai, Karai Kasang kaw mahtai hpyi ai, Karai Kasang jaw ai mahkrun hta shi sa wa shaloi, Israela amyu masha ni hpe shi dai ni woi wa lu ai re. Dai majaw dai ni woi awn taw nga ai ningbaw ningla ni mung, yawng hkra de nambat langai Karai Kasang hpe tsawra ra ai. Karai Kasang hpe kam ra ai. Nambat langai anhte hpa baw lam ma rai timung, kaning re ai lam hta ma rai timung, hpa baw amu sha galaw na rai timung, nambat langai dai ni anhte Karai Kasang kaw akyu hpyi ga, Karai Kasang kaw mahtai hpyi ga, Karai Kasang jaw ya ai mahtai hta anhte galaw rai yang, n awng dang na lam hpa n nga ai, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte myu sha ni, n hkrit saga, n tsang ga, anhte ni hkrit tsang taw na matu aten n rai sai. Dai ni anhte hte rau Yehowa Karai Kasang galoi mung nga ai. Anhte a hpyen maga na ni, gade ram n-gun kaba, gade ram n-gun ja timung, Karai Kasang ram n-gun kaba ai kadai n nga ai. Karai Kasang ram n-gun ja ai kadai n nga ai. Karai Kasang ram dang di lu ai kadai n nga ai ngu hpe, dai ni anhte langai hprai kamsham let, Karai Kasang hta anhte n-gun la, Karai Kasang a mungga hta anhte tsap sa nna, anhte matut na shawng lam hta anhte shakut shaja sa wa rai yang, lam shagu lam shagu hta dai ni anhte gaw padang ninglaw hpe hkam la lu na re, ngu na mungga de tsawra ai nu wa hpunau ni hte rau woi awn taw nga ai ningbaw ningla ni yawng hkra hpe mungga ndai hte garan kachyan n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte gaw, dai mungga hta tatut asak hkrung let, matut na awng dang ai lam hpe hkam la lu u ga. Dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hta ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga law.